Helo, Sally Mali. Helo, Jackie Soch. Sut wyt ti heddi te? O, da iawn, diolch. O, rwy'n falch dy fod ti yma ar dy ben dy hun. O, Yn falch iawn. be alla I wneud I ti te, Jackie Soch? Wel, moyn gair o gyngor dwi, Sally Mali, achos, wel, mae gen I broblem fach. O, wy'n gweld. Ie, fel wedys I, mae gen I broblem fach a gallai ddim meddwl am neb gwell na ti I roi gair o gyngor I mi. Achos, wel, rwy ti'n gwybod beth yw beth a gallai ymddiried yno ti. Wel, mi na I helpu os y gallai, Jackie Soch, ti'n gwybod hynny? O, ydw, a rwy'n gwerthfawrogi hyn yn fawr iawn, ti'n gwybod. Wel, dyma'r broblem. Wy'n ffilin deg a phenderfynu pa un i'w phrynu. Rhain yw'r broblem, Jackie Soch. Wel, ie, Sally Mali. A wy moyn dy gyngor di, Sally Mali. Iawn. Roedd na siwd gymaint o ddewis yn siop Mr Jones ac o'n I ffili penderfynu pa un i'w phrynu. A felly dyma fe'n dweud wrthai a gallai fynd â nhw gyd adre gyda fi mwyn I fi gael penderfynu. Ac mae'n benderfyniad mor bwysig ond yw e? Achos mae wythnos nesa'n bwysig iawn. Be sy'n digwydd wythnos nesa te, Jackie Soch? Wel, yr Eisteddfod Genedlaethol, Sally Mali. Yr Eisteddfod Genedlaethol. Dwi ti ddim wedi clywed, dwi ti? Clywed beth? Wel, clywed fy mod I wedi cael fy ngwahodd I fod yn feirniad. Beirniad? Beirniad beth te, Jackie Soch? Wel, beirniad canu. O! Edrych. Wel, copïau cerddoriaeth. Ie, ac edrych ar hon te. O, wel. Helo chi'ch dau. A sut a'ch chi? Helo, Jack y Jwc. Be di'r rhain? Paid, Jack y Joc. Bydd yn ofalus. Nawr, fel o'n i'n gweud, Sally Mali, yr Eisteddfod Genedlaethol. Nawr wyt ti'n deall? A fi yw'r beirniad canu. Canu? Me dwi wrth fy modd yn canu. Halleluja, halleluja. Jack, bydd yn ofalus. Mae'r rhain yn bethau pwysig iawn. Nawr te, Sally Mali, pa un o'r rhain wyt ti'n meddwl y dylwn ni wisgo? Maen nhw gyd yn hyfryd, Jackie Soch. Wel ie, ond dyna'r broblem, ond efe. Wy'n hoffi hon. O. Mae'n gweddi rosette. Ie, ond beth am hon? Ond mae well dy fi'r llall. Wel ie, ond beth am hon te? Ie? Mi dwi'n hoff iawn ohonyn nhw I gyd. A finne hefyd, ond dyna'r broblem, ond efe. Pam na neud I gwisgo nhw I gyd, Jackie Soch? Paid a bod mor wirion, Jack y Joc. Aros funud, mi allwn ni ei gwisgo nhw I gyd, un wahanol am bob diwrnod. Dyna ni wedi setlo'r broblem. Da iawn wir yr hen Jack y Joc. Wel, pam na nes I ddim meddwl am hwnna. Reit te, fe a fi nôl i'r siop I ddweud wrthyn nhw fy mod I am gadw'r cyfan I gyd. Iawn, Jackie Soch. Wy'n mynd i'r cefn yn funud, Jack. Dyma ni taw. Dyma sut ydw i'n edrych yn un o'r rhain. Soch! Dwi'n ei ddim chwaith. Beth am yn yr un yma ta. Dwi'n ei ddim. Na, dydyn nhw ddim yn dyswtio di o gwbl, Jack y Joc. Na, ella dy fod hi'n iawn hefyd mop goch I llestri. Ond mi fydda'r un gyda'r sgwariau glas yn gwneud rhifan bendigedig I fi.
Hon o ti'n ei feddwl? Oh, ie! Diriau ma, just dim i cael ei gweld ti, Jack bach. O, diriau nes, Jack, wi ddim yn gallu gweld yn iawn. O'r gora. Dyma ti, Mop. Mop, golchi hestri, ti da chi'n nôl. O, do'r hag dy gwylyd. O, beth ti'n neud? Wyt ti'n meddwl y byddai hon yn besiwtio i, Sally Mali? Na, Jack. Na. Na, ella dy fod ti'n iawn hefyd. Ond pam fod Jackie Soch isio gymaint o'r rhain? Mae e'n mynd i'r Eisteddfod Genedlaethol, Jack. Yr Eisteddfod anobeithiol? Na, Jack. Yr Eisteddfod Genedlaethol. Ia, hynny hefyd. Fe yw'r beirniad canu, ti'n gweld? O, canu. O, mi fyswn i wrth y modd yn cael canu ar lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol. Distawrwydd. Rhowch bob chwarae teg i'r cystadleuaeth nesaf, Jack y Jwc, sydd am ganu'n ddi-gyfeiliant, ni wylais Jack y Do. Dyma Jack y Jwc. Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a dwy goes bren. Ho, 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 ho. Jack, wyt ti'n iawn? Yndw, diolch, Sally Mali. Mi fyswn i wrth y modd yn cael canu ar lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol. Beth ti, Jack? Fyswn, ond... Ond beth? Mi rydw i'n rhys wyl i ganu ar fy mhen fy hun bach. Wel, fe rhaid i ti ganu deiawd te, Jack. O, beth un o'r reini ta? Be? Deiawd? Ia! Deiawd ydy dau berson yn canu, Jack. Canu gyda'i gilydd. Ia wir. O, dyna i ti syniad da. Dyna i ti syniad da iawn. O, na. Na, Jack. Ia, Sally Mali. O, dychmyga chdi a fi ar lwyfan yr Eisteddfod Genedlaethol. Ie, Jack. O, ti di ni gael rhoi cynnig arni, plîs. Bydda mi di ofyn i Siani Flewog. Siani Flewog? O, na. Dydy hi ddim yn gallu canu cystal â chdi. Dwmplen malwoden, te. O, dwmplen malwoden. Dydy hi ddim yn gallu canu mewn tiwn hyd yn oed. Beth am y pribach tew, te? No, mae llais da gyda'r pribach tew, Jack. O, yn pribach tew. Na, mae o'n rhy brysur yn bita. Sy'n gadael, dim ond chdi a fi, Sally Mali. Ie, gweitha'r modd. Wrth dy fodd. O, Sally Mali, o'n i'n gwybod y bys ni'n gallu dibynnu arna chdi. Ti di ni gael dewis can. Beth am hon? Na, Jack. Na? Na. O, na. Beth am hon ta? Na, Jack. Na. Un waith eto, Sally Mali. 1, 2, 3, 4. Iawn ta. Fe ganwn ni'n ei glod i Gymru i wlad y bryniau hardd. I ber baradwys y cantorion a chartre gwyn y bardd. Mae can ein nentydd yn cyfeilio i'r awel dyner yn y coed. O walia wen mae'n canu ti, derbynia hi'n ddioed. Da iawn. O ia, fi sy'n dechrau rhaid bennill. Mae holl gadernid ei mynyddoedd yn gwarchod harddwch oed.
A miwsig pereg ei hafonydd yn cyfarch ei phlant yn llon. Yn goron arni mae'r heniaeth, ddyn waed ei gwythiennau erioed. O awen mae ein canu ti, derbaniau hi'n ddioed. Da iawn, man. Gyda'n gilydd. O, ia, hynny llol. Ie. Fe godwn un ein llais dros Gymru, mae balchder yn ein chri. Mawr ogwn ein seintiau a'i chewri, o hon yw'r wlad i ni. Ac i'r holl gymylau groni. Iddi ddiodd a dyddiau pryd, bydd Gwawiawen yn codi drachen, bydd Cymru yn cario'r dydd. Bydd Gwawiawen yn codi drachen, bydd Cymru yn cario'r dydd. Reit da rwan, Sally Mali. Mi rydyn ni yn gwella, cofio. Unwaith eto, felly. O, na, Jack, please. O, ia, 1, 2, 3. Diolch yn fawr. Ia, hwn gyntaf. Ie. Fe gynwn un ai glod i Gymru, i wlad y bryniau Beth har. ti'n feddwl o hyn, ta Jackie So? Beth yn y byd mawr i chi'n neud? O, marfer ar gyfer y reis heddfod genedlaethol. Beth? Wel, mi rydw i a Sally Mali wedi penderfynu cystadlu yn y ddeuawd. O, wel, allwch chi ddim. Be? Wel, just allwch chi ddim. O be, pam? Oes na reol neu rhywbeth? Reol? O, oes, ma' na reol. Reol sy'n dweud fod yn rhaid roi'ch enwau mewn cyn rhyw ddyddiad arbennig os ych chi'n bwriadu cystadlu. O, ie. Ac mae'r dyddiad yna wedi hen fynd heibio erbyn hyn. Ond rheol yw rheol yn defe, Sally Mali. Ie, rheol yw rheol. O, dyna drienni. Ie, treni mawr. Ie, wir. Nawr te, Sally Mali, deri roi help i fi nawr i gael dewis te i bo i wisgo un ar y diwrnod cynta, Ie. un arall wedyn ar gyfer yr ail y Ie. ddiwrnod. Hwn i'r diwrnod cyntaf. Ie, on i'r ail. O, O'n i'r ail. ti'n meddwl na? Wel, mae'n lliwlis. O,